Mơguah anai mơi bơni kơ abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ƀing tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ ruă ruê hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan. Hăng tơlơi pơƀuah kơdơ̆ng tơ ñu yua dah abih bang bruă hơdră kơ ñu mă bruă. Lĕ dơ̆ng phŭn akha kơ ñu mă bruă yua hiư̆m pă. Ñu tui duah kơsem kơdlăng kơ tơlơi ngân hàng SB. Kơ tơlơi sun ngăn. Anŭn tơlơi sun ngăn anai hiư̆m pă, ta ƀuh ană tring ƀôn sang, ta ƀuh kơ tơlơi anai yua tơbiă mơ̆ng kơ kơnuk kơna, kơ tơ ñu pô. Lĕ anŭn arăng tui duah tui sem mă bruă mơ̆ng tơbiă mơ̆ng sơkai ñu iâu ngoại giao Bùi Thanh Sơn. Bùi Thanh Sơn ñu pă bruă ñu lĕ nao rai pơ anih čăt ngao, lĕ dơ̆ng ruă ruê, lĕ dơ̆ng ñu tŭ jum mơnuih, ñu iâu wĭt mơnuih dŏ mă bruă čăt ngao, lĕ biă kơ lĕ lŏn čar kơ ñu pô. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn, hmâo lu mơnuih mơ̆ng tơpul quốc hội ñu, mơ̆ng mă pul bruă grup tơ ñu brô kơ ñu lĕ, ƀuah tơ ñu yua dah mă bruă ñu lĕ ƀu tui gưt hăng tơlơi phiăn hệ thống tơ ñu pô ôh. Yua anŭn mơi pơdah rup anai lĕ video anai mơi brơi ih hmư̆ ñu hiăp biă lĕ dơ̆ng mơi tơčun kơ abih bang bruă kơ ană ƀôn sang ñu rŭng răng. Yua kơ tơlơi Bộ Ngoại giao anai, Bùi Thanh Sơn anai lĕ ñu nao kơ bruă mă ñu lĕ dơ̆ng hăng tơlơi sun ngăn dăng pul ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai tơ ih hmư̆ met wa ah, kơ tơlơi anai mơi mơdung hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi čun kơ tơlơi Jrai hăng dah kơ tơlơi Yuan dah anai. Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn bị Bộ Chính trị Việt Nam phê bình nghiêm khắc hôm 27 tháng 12 vì thiếu trách nhiệm trong vụ tham nhũng liên quan đến nhiều bộ ngành, trong đó có các quan chức nhận hối lộ hàng chục tỷ đồng khi thực hiện các chuyến bay hồi. Yua anŭn ih ƀuh lĕ kơ abih bang bruă kơ tơlơi Bùi Thanh Sơn anai lĕ, ñu nao čăt ngao hmâo lu mơnuih công chức hmâo hối lộ kơ tơlơi prăk. Lĕ dơ̆ng hiư̆m pă lĕ ƀing mơnuih dŏ anih lŏn čar Việt Nam, đa ană biă ñu, đa rơkơi, đa bơnai anai mă bruă čăt ngao dih, hiư̆m pă ñu tŭng prăk, ñu rŭt prăk mơi ngân hàng SB. Yua anŭn ngân hàng SB anai lĕ ƀu hmâo ƀu djăp prăk kơ brơi kơ ană ƀôn sang ôh, lĕ ană ƀôn sang anai rŭng. Lĕ ñu mă prăk hiư̆m pă ñu kiăng tuh pơƀut anai sơkai Bùi Thanh Sơn. Bùi Thanh Sơn anai yơh, Bộ Ngoại giao Việt Nam anai lĕ ñu nao čăt ngao, lĕ dơ̆ng ñu tŭ jum ñu ngă hră brơi ƀing mơnuih mă bruă čăt ngao, lĕ păk lĕ ƀôn sang. Lĕ dơ̆ng mơ̆ng anai lĕ yua dah ñu iâu trễ chuyến bay anai lĕ yua dah hăng tơlơi arăng tŭ tŭt Covid lăm hlâo dih. Yua anŭn hăng anai liên quan truh kơ Nguyễn Phú Trọng. Anŭn kơ ană khua kơ ñu pô, met wa. Anŭn lĕ mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng hăng tơlơi yơh lĕ ruă ruê anai. Hương người Việt giữa đại dịch. Trong một cuộc họp của Bộ Chính trị và Ban Bí thư Trung ương Đảng do Tổng Bí thư Yua anŭn ih ƀuh lĕ, cuộc họp Ban Bí thư của Đảng Nguyễn Phú Trọng anai, Nguyễn Phú Trọng chủ trì, ông Sơn, người giữ chức Bộ trưởng Ngoại giao từ tháng 4 năm 2021, và Ban Cán sự Đảng Bộ Ngoại giao cùng những cá nhân khác bị đưa ra xem xét thi hành kỷ luật theo truyền. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă đang thi hành theo kỷ luật kơ ñu, ñu mă bruă hăng ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh. Lăm lơ 27 blan 12. Ƀơi anih tơpul mơ̆ng tơpul ƀôn hơkŭm mă bruă tơ ñu. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ñu iâu chủ trì họp Bộ Chính trị. Ñu iâu Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật Ban Bùi Thanh Sơn, Bộ Ngoại giao của Việt Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Bùi Thanh Sơn anai lĕ ñu kiăng kiăng tlưh hăng samơ̆ lu mơ̆ng sơkai pul tơ ñu anai Nguyễn Phú Trọng bao che. Yua anŭn ta, anŭn tơlơi ƀuh hiư̆m pơkăl mơ̆ hă. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih hmư̆ biă kơtrĕč kơ tơlơi ñu lĕ, ruă ruê kơ tơlơi hăng tơpul ñu pơkŭm anai rai dăng tơ ñu. Thông trong nước. Từ tháng 1 năm nay, Bộ Công an đã khởi tố và bắt tạm giam những cá nhân đầu tiên liên quan đến vụ đưa nhận hối lộ để xét duyệt cấp phép cho các công ty thực hiện chuyến bay đưa người Việt Nam ở nước ngoài về nước, còn được gọi là giải cứu, nhằm trục lợi cá nhân khi đại dịch Covid-19 đang hoành hành. Ƀuh yơh. Nhằm giải cứu anai lĕ ñu mă bruă ñu lợi dụng Covid anai yơh. Lĕ dơ̆ng ană ƀôn sang kiăng wĭt. Hăng tơlơi anŭn arăng hmâo kơ mơsăm ñu, ñu pơdăp, ñu ƀu brơi glĕ ôh. Lĕ dơ̆ng ñu lĕ yua ƀing anai Covid anŭn ñu brơi kơ ană ƀôn sang tuh prăk tơ ñu Bộ Ngoại giao. Mơ̆ng chính phủ kơ đảng kơ ñu pô. Mơ̆ng anŭn lĕ, kơm đầu sổ ñu, đầu sổ ñu Nguyễn Phú Trọng. Kiăng đa pơtlon dơ̆ng Bùi Thanh Sơn, Bộ Ngoại giao Việt Nam. Yua anŭn met wa. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai arăng tui ĕp abih bang arăng ƀuh kơ hơdră kơ ñu mă bruă hiư̆m pă. Ƀuh ñu mă bruă lĕ ƀu kăl hăng tơlơi phiăn ôh, lĕ dơ̆ng mă dăng tơ ñu, lĕ dơ̆ng kiăng tlưh tơ ñu mơ̆. Yua anŭn ta krăp hmư̆ lĕ dơ̆ng lăng kơ abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă. Cho đến nay, gần 40 người đã bị khởi tố hoặc bắt tạm giam. Những cán bộ bị Yua anŭn tŏ mơ̆ng tơm lơ 12, blan 12 rơm dih, lơ 27, blan 12. Hmâo 40 čô arăng kơñăm čơmă laih dơ̆ng hăng tơpul tơ ñu amăng trong nội bộ của Đảng. Yua anŭn tơbiă mơ̆ng pă lĕ, tơbiă anai, yua tơbiă mơ̆ng ƀing ñu anai yơh, ngân hàng SCB hmâo su thoát hăng tơlơi tiền tệ. Amăng anŭn lĕ tiền đồng Việt Nam, ƀu hmâo nua hăng tơlơi pơkơčar đồng đô la kơ Mi ôh. Yua anŭn hăng đồng hối tệ tơ ñu lĕ hiư̆m pă, yua dah ñu pih pang bruă, ñu pia nao kơ tơlơi tham nhũng mă prăk tuh kơ čar tač rơngiao. Laih ñu plah pia kơ tơlơi tham nhũng, laih dơ̆ng ƀut kơ sung ngăn tơ ñu pô. Anŭn ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ñu rơlê. Tạm giam và khởi tố liên quan đến vụ bê bối này từ các bộ ngành bao gồm công an, ngoại giao, y tế, giao thông vận tải và cả văn phòng chính phủ. Anŭn tơlơi anai ih ƀuh kơ pôl mă bruă Bộ Ngoại giao hăng bộ tài chính tại chính phủ kơ ñu pô. Hiư̆m pă kơ bruă kơ ñu. Anŭn hơnai ană Việt Nam hơnai hmâo tơlơi lu. Kơ tơlơi rŭng hăng tơlơi mă bruă hăng trang tơpul kơ ñu pô. Laih pih pang bruă tui Bùi Thanh Sơn ñu liên quan wơ̆t kơ Nguyễn Phú Trọng. Laih dơ̆ng lu tơpul ñu pơkŏn hmâo ră anai arăng tui yap hơnai lĕ kơñăm mă hơnai krah hmâo 40 čô. Yua anŭn 40 čô mơ̆ng pă ñu tuh anai. Hlâo phŭn kha ñu tơbiă lĕ, tơbiă mơ̆ng Nguyễn Phú Trọng brơi. Laih lĕ kŏ prong ñu mă bruă kơ ñu Nguyễn Phú Trọng hăng sơkai Bùi Thanh Sơn anai lĕ ñu pơkĕ tơ ñu mă prăk kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng sung ngăn tăng tơ ñu pô mơ̆n. Yua anŭn yơh tơ ah. Anŭn anai ñu lĕ, kŏ ñu lĕ, ñu yap anŭn vụ chuyến bay cứu người, anŭn ñu lĕ. Vụ chuyến bay cứu người hiư̆m pă, bruă chuyến bay hmâo liên quan kơ čar rơngiao ôh, yua dah pih pang tŭ jum, tŭ jum kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, yua kơ lŏn ala ñu pô. Yua hơget lĕ, ñu kiăng pơkhăng lĕ, ñu lĕ ƀu dưi glaĭ ôh ƀing mơnuih Covid anai lĕ ƀu dưi glaĭ ôh huĭ lơi kơ lŏn čar Việt Nam. Ƀing ñu mơ̆ quyết. Pơ ñu brơi chính phủ ñu nao lĕ hiư̆m pă, ƀuh kơ ană ƀôn sang pơtuh prăk tơ ñu. Tuh prăk tơ ñu anŭn kah, ñu dưi nao tŭ kơ glaĭ mơnuih mơ̆ng čar tač rơngiao, dưi păk glaĭ lŏn sang plơi pla kơ pô. Anŭn sơkai Bùi Thanh Sơn lĕ, ñu liên kết hăng Nguyễn Phú Trọng chính phủ đầu não của Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn kah ñu dưi ngă. Laih dơ̆ng hơnai krah ñu khai rơpă, rơpă pih pang anŭn mă, kơñăm mă hăng ñu ră pôl tơ ñu anai lĕ hmâo 40 čô. Anŭn ƀing ih khăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi rơlê. Quan chức cấp cao nhất bị bắt cho đến lúc này là Thứ trưởng Ngoại giao Tô Anh Dũng. Anŭn anai prong kâo kăp pih hĭn tăm mă bruă kơ tơlơi ngoại giao Việt Nam hơnai sơkai Tô Anh Dũng. Yua anŭn sơkai Tô Anh Dũng anai lĕ hiư̆m pă tui ih ƀuh rup anai. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ñu mơdĕč pơtuh dơ̆ng tơlơi soh dơ̆ng tơ ñu pô. Anai khăp hmư̆ dơ̆ng tơlơi mơ̆n tah. Bộ Chính trị cho rằng ông Sơn cũng là một ủy viên Trung ương Đảng và bí thư Ban Cán sự Đảng của Bộ Ngoại giao, cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm, khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Ngoại giao nhiệm kỳ 2016-2021. Do đó, người đứng đầu Bộ Ngoại giao bị Bộ Yua anŭn anai, ñu yap căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, ñu yua nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm Bộ Chính trị quyết định phê bình nghiêm khắc ông Bùi Thanh Sơn, yêu cầu ông Sơn nghiêm túc kiểm điểm, rút khỏi chức vụ. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă yơh tah, ñu kiăng ană ƀôn sang, kiăng kơ tơpul dơ̆ng tơ ñu pô, ngă tơ ñu pô. Yua anŭn met wa. Ñu pơmĭn lĕ pih pang bruă ñu ngă ƀing tơpul ană ƀôn sang ƀu hmâo pô hlơi thâo tơ ñu ôh. Yua anŭn amăng đảng tơ ñu pô, ñu hmâo rŏh dơ̆ng tơ ñu mơ̆n, ñu iâu yăt trong yăt ngoài. Yua anŭn ñu ƀu dưi thoát kơ măt thiên hạ ôh. Anŭn ih khăp hmư̆ dơ̆ng kơ mơi mơdah anai hăng tơlơi yit leh. Bộ Chính trị phê bình nghiêm khắc và yêu cầu nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm sâu sắc, kịp thời lãnh đạo, chỉ đạo khắc phục triệt để các vi phạm đã được chỉ ra và sau đó báo cáo Bộ Chính trị. Ok, mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ih khăp hmư̆ laih kơ tơlơi Yuan ră anai kơnuk kơna Yuan hơnai ñu rŭng răng prŏng prin hăng tơlơi dơ̆ng bộ đảng tơ ñu pô, Đảng Cộng sản Việt Nam. Laih hối lộ prăk, laih dơ̆ng ană ƀôn sang tơ ñu, laih dơ̆ng hmâo rút prăk ngân hàng SCB, yua mă tơbiă tơ ñu mơ̆n. Yua tơdah ƀu hmâo tơbiă mơ̆ng tơ ñu ăt lĕ pih pang bruă arăng thâo tơ ñu, thâo đầu não tơ ñu lĕ bộ đảng Cộng sản Việt Nam, Nguyễn Phú Trọng. Laih lu tơpul liên quan arăng či prăp mă. Ră anai hmâo anăn danh sách arăng yap či mă hmâo 40 čô laih. Ka ƀu lĕ ôh tơpul mơkăn dơ̆ng, hăng tơpul djơ̆ bruă amăng đảng nội bộ kơ ñu. Anŭn mông anai mơi Dega News thâo ta ƀă anih ta ƀă plơi hmâo mơnit mông mơi mơdung đĭ hăng dah kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu či tlưh lŏn ala kơ ñu pô. Bơni abih bang.